Martang yang mahita asini rohama dihamu dohot dame sia debata amata dohot sia anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata turpuk sadario dihita imana tersurat di Sakaria 4 ayat 10 songonon di doktisi. Aitung isema nalia roha diaka ari hame metonon HP nong merlas ni roha mernida batu dodo di bagasa tangan ni si Serubabel si pitu-pitui ima akka mata ni Jehovah akka namangaliati sadok tanoon. Sebab siapa yang memandang hina hari peristiwa-peristiwa yang kecil, mereka akan bersukaria melihat batu pilihan di tangan Serubabel. Olat nido sahatna. Las ni rohado jalo onyaka na mga sahon Jehovah. Dung 70 tahun ditinggalhon bangso ni debata hutana Jerusalem. Tina terbuang nasida tutano Babilonia. Buanon ni debatado muse nasida mulak. Pasahaton na do muse tu nasida tano bagabagay. Iko di sina nasida muse marsonak-sonang mamuji debata. Dipilit debatado si Serubabel. Laho manguluhon bangsoy mulak tu Jerusalem. Totu hutanong liling ditinggalhon. Gudang masalah. Gudang tantangan. Gudang parukilon na ikot adupan nasida. Bagas joro naong marokso. Ikon pajong-jongon nasida mahimuse. Huta naok tarulang. Ikon pauliulion nasida mahimuse. Gudanggo hamaulon diadopi si Serubabel. Laho pauliulihon bagas joro dohot huta naok tarulangi.
Godanggo na magkasuguhon. Alani boy do tubu padilian. Di boto de batado na masai. Alanido marhite panurirang Sakaria. Di pasahat hatani de bata asa mangasahon todi ni de bata. Nasida mangula ulaon. Unang dipangasahon guguna. Unang dipangasahon pikiran. Alay dipatujolo ma waso, dipatujolo ma todi ni debata, natuk mangurupi. Natuk mangalihong gogo di nasida, laho patulucon ulaon na maolih. Serubabel mamuka pauliulihon. Jalaikon ibana paujukon. Jalaikon gabemian manasida di bagasan las ni roha. Ido di pasahat na poso ni debata si Sakaria. Asa unang talo, unang lalap, unang madili di bain aka hamaoloni. Alay toktong na sida marsihohot. Toktong na sida porsea. Jahuba mangurupi. Hamakadongan sa porsiaw di bagasan guarni tuhata Jesus Kristus. Songon na niya dupan ni bangsoi. Songon na niya dupan ni si Serubabel. Boydo taadopi di partikian sinwaing. Maol patupahon na kaulaon na dinggan. Si patanaik tubu padilian. Alay hatani di bata pa pocor rohata. Molodunggo tapuka ulaw ni. Paujungon ni debata do'y muse. Molohobar tulomo ni rohana. Nakpe maol. Nakpe gudang tantangan. Alay mga sahon huaso ni debata. Sailas ni rohado. Dapat hita di ujungna. Amen. Martang yang mahita. Mulai tema Tuhan dihatam na pinasahat mo to kami. Paso-paso may asa marparabuin na ramos. Asa tarula hami ulaon lomo ni roham. Nakpesipata gudang tantangan gudang masalah. Nakpesipata neng jujut kami manibil madili siyan lomo ni roham. Alay marhiti hatam sadarion. Las ni roha do pasahatom di ujung na. Di bagasan Kristus Jesus.